Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 17 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, i annan Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, ki'n dir ki sekirite lo semen i konsern tou dimoun, menm si ou en pyeton oubyen drayver. I ti fer sa deklarasyon letan i ti pe ofisyelman lans progranm sekirite lo semen. E zisteman, lasemenn sekirite lo semen pour sa lannen in ouver ozordi avek en latelye lo defensive driving pour bann lenstrikter ki montre dray. Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, in vizit serten lakour bann dimoun aze bomaten. Touzour dan bilten tanto, bann zofisye resours imen dan sekter piblik e prive in aprann ki mannyer pour idantifye bann danze psikososyal dan travay. Lorganizasyon Enternasyonal Maritim pe ed Sesel devlop en rezis nasyonal lo bann nouvo risk pour sekirite maritim. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Sekirite lo semen i responsabilite tou dimoun e zot bezwen pran zot responsabilite pour asire ki tou dimoun i an sekirite. Sa i deklarasyon Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, kan i ti pe ofisyelman lans progranm sekirite lo semen. Sa in fer kot SPTC bomaten. Ziska Oktob sa lannen, lapolis in rikord 12 ka aksidan fatal. Sa i plis ki aksidan fatal ki'n rikorde lannen pase, kot ti annan selman nef ka. Zis sa wikenn, lapolis in rikord trwa aksidan e ladan i annan de viktim ki dan ICU lopital Sesel. Dan son ladres pour ofisyelman lans progranm sekirite lo semen, Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, i dir ki nou bezwen travay irzan pour redwir kantite ka aksidan ki arive. It is a call to every one of us to make our roads safer and take personal responsibility for protecting life. Whether we walk, cycle, ride or drive, each of us plays a part in ensuring that every journey ends safely. Despite our progress in improving infrastructure, road signage and enforcement, our road safety records continues to concern us deeply. Road safety is not just about laws and enforcement. It is about our attitude and awareness. The real change begins with each one of us. Sekreter Prensipal Departman Transpor lo Later, Patrick Andre, in fer resorti ki vites e dray anba lenfliyans i fakter pli komen ki koz aksidan isi Sesel. Me i osi annan bann lezot fakter. Si semen lapli in tonbe, nou bezwen realize pour dir kondisyon semen i vin pli riske, e ler nou pe dray, nou bezwen pran plis prekosyon. Me osi, i arive osi kot i annan bann travay dan semen oubyen bann sitiyasyon, par egzanp, bann trou ki ganny kree san ekspekte ki dimoun i kapab tap ladan, apre zot ganny dekontrole. Me osi keksoz ki pli enportan, se dimoun i ganny detrakte letan ki zot pe dray. OK? Si ou pou koz lo lezot aspe, par egzanp, in ariv sitiyasyon kot lannen pase, kot nou'n ganny en aksidan ki airbag in koz en aksidan, OK, akoz en defaultive airbag. Mechanical defect ki vreman minimal. Atraver VTS, nou fer bann mezir vreman entans lo bann veikil. Me bann defective, parey airbag, nou pa teste sa. Sa nou bezwen ganny lenformasyon sorti kot manufacturer veikil. Lofans tel ki pa met seat belt oubyen parking ilegal in viz plis lo kote lalwa lo semen. Toudmenm, lezot lofans serye pa'n vreman anmenn en gran amelyorasyon dan sekirite lo semen. Oparavan, ou ti annan ou en maksimonm 10 000 roupi, e sa in monte, in ariv 25 000 roupi lanmann pour bann lofans serye, parey drive san en driving license, drive san en lasirans, ensidswit. E osi son santans 2 an ki ti annan in ogmante, in vin 5 an. Nou'n war pour dir i annan serten improvement ki'n annan, me selman pa lafason ki nou ti ava swete i vini dan sa direksyon. Pou annan en seri aktivite ki pou fer pour sansibiliz dimoun lo sekirite lo semen, an kolaborasyon avek lazans piblik, sekter prive, medya, lekol e lakominote, pour redwir bann aksidan fatal, espesyalman pandan bann moman festivite ki pe aprose. E en latelye lo defensive driving in fer pour komemor lasemenn sekirite lo semen sa lannen. Sa latelye defense driving i form parti en seri aktivite ki pou kontinyen ziska lannen prosenn e i met lanfaz lo ledikasyon, responsabilite e sekirite pour lavi piblik lo semen. Ou pe drive, ou pe drive en learner, ou dir li, annou antisipe, savedir ou pe dir ek li, kit en bon following distance, ki ler ou pe drive, sa dimoun ki devan ou, zour li arete, ou fini pare pour ou arete. Akoz ou pe get sa dezyenm, trwazyenm, katriyenm de ou ki pa devan. Lasemenn sekirite lo semen in konmanse ozordi avek lansman en latelye lo defensive driving pour bann lenstrikter dray. Sa formasyon in vini dan en moman kot bann statistik aksidan lo semen pe rapel nou ki sak drayver i annan responsabilite, pa zis pour zot menm, me pour sak pasaze ek sak dimoun ki lo semen. Alor, sa i enn bann inisyativ ki pe pran pour ede diminyen lakantite aksidan fatal i annan dan pei. Patrick André, sekreter prensipal pour Departman Transpor lo Later e tyermenn Komite Konsiltatif lo Sekirite Semen, i dir ki lobzektif prensipal sa latelye se pour amelyor latitid drayver e lezot dimoun lo semen e redwir bann aksidan fatal. Sa kour defensive driving ki pe fer, i pe ekip bann lenstrikter avek more knowledge ki zot deza annan, ki mannyer pour zot vreman prepar zot bann etidyan ki pe aprann dray avek zot. Se ki, parey nou'n vwar dan serten sesyon, akoz i annan en kantite keksoz ki ler ou pe dray ki ou bezwen adrese. I pa zis ki mannyer ki ou kontrol en transpor, ou fren, ou akselerasyon, me i annan bokou plis ki sa. E par ler, se ki nou pa port atansyon lo sa bann keksoz, swa letan nou ganny distrakte par plizyer fakter, oubyen nou pa pe antisipe kwa ki pe pase otour nou. Pour en partisipan parey Cedric Chetty, ki byen eksperyanse, pa zis konman en lenstrikter dray, me i ti dan lapolis e osi en driving examiner. Msye Chetty i dir ki bann drayver napa kourtwazi e bokou fwa zot pa pe konsantre. Si ou remarke konmela dan nouvo semen ki pe ganny konstri, be nou bezwen edike byen nou bann dimoun ki sak semen letan pe ouver la, avan i ouver la, fodre nou bann instructor, nou vini regarde pour nou kapab eksplik nou bann kliyan ki mannyer pour servi sa bann semen. Margaret Bannan, li, i azoute ki sa linisyativ i annan son bann benefis. Nou pral ankorpor sa avek nou bann nouvo novis ki pou ede pour nou redwir en pti pe sa lekalad ki nou pe trouve avek aksidan resaman. So far, ki bann nouvo teknik ki ou'n aprann dan sa latelye? Pa bokou nouvo, me petet en pti pe sanz en pti pe nou persepsyon, oubyen en pti pe neglizans ki petet in arive de nou par, or nou'n esap en pti pe, nou pa ti pe pratik li malgre nou ti'n ganny montre oubyen ganny train pour nou fer li. I zis parey en refresher ki remet nou oubyen retourn dan nou practice pour nou realerte, reanmenn li ankor, reenkorpor li ankor dan nou bann fason training. Zenn, otan ki zot ladan ou seat, zot ekout ou parfetman. Me sa ki arive apre, sa nou napa kontrol. Sa latelye i dezyenm dan en seri aktivite ki pou mark semenn sekirite lo semen, ki pou kontinyen ziska 2026, avek sansibilizasyon piblik, progranm edikatif ek en kwiz pour ranforsi konesans piblik lo regilasyon lo semen. Kwa sa danze sikososyal, ki mannyer pour idantifye li dan landrwa travay e kwa ki kapab ganny fer pour anpese ki en travayer i fer fas avek sa danze, i parmi bann pwen ki'n ganny diskite dan en sesyon avek bann zofisye resours imen lo Praslin. Sa i kontinyasyon aktivite Departman Lanplwa dan kad semenn sekirite ki ti fer depi le 10 ziska le 14 Novanm, sa fwa si Praslin. Danze psikososyal i bann stres ki en dimoun i gannyen akoz sitiasyon dan son landrwa travay ki kapab menm afekte son lasante. Departman Lanplwa pe anvi ki sa sitiasyon i ganny rekonnet e adrese pour byennet bann travayer. E pour sa rezon ki in organiz sesyon Praslin pour bann zofisye resours imen dan sekter piblik ensi ki prive pour sansibiliz zot lo danze psikososyal dan zot landrwa travay e vin avek bann mezir pour fer sir ki bann travayer pe desarz zot responsabilite dan en bon kondisyon. Pour en dimoun kapab performe dan son landrwa travay parey i ganny ekspekte mantalman, i bezwen dimoun ki santi li kekfwa i happy dan son landrwa travay, son landrwa i conducive, son landrwa i respe li, i en landrwa kot i kapab kominike, si i annan okenn keksoz ki santi pa pe mars byen, i kapab met devan. Akoz nou vwar ki dan landrwa travay, si napa tousala, nou vwar travayer i demotive, i pa prodiktiv. So, se menm sa ki nou vwar li enportan pour focus en pti pe lo sa laspe mantal, si ou le, pour asire ki sa travayer i kapab donn tou sa ki i kapab donnen pandan letan ki i pe travay. Sa sesyon i en kontinyasyon aktivite dan kad Lasemenn Sekirite ki ti le 10 a le 14 sa mwan, ki ti fer avek en tenm ki tous lo laspe lentelizans artifisyel oubyen AI. AI pe ganny ankouraze dan landrwa travay, me i osi annan son kote negatif. Par egzanp, nou konnen nou lavi work ek nou lavi sosyal parfwa i blurry. Mon pa konnen kan ki mon travay, kan ki mon pe travay, akoz dan lakour mon monte, mon pe travay. So nou vwar pour dir ek sa bann challenge ki pe vini, i enportan ki nou shed the light lo sa bann hazard psikososyal. Akoz i en hazard ki nou pa neseserman koz lo la, me selman nou vwar pour dir i enportan akoz en travayer i strese, en travayer i feel burnout, ou pa pe ekspekte pour dir pour kapab productive parey kekfwa i ti a devret. I premye fwa ki Departman Lanplwa i organiz en sesyon pour adres sa size danze psikososyal dan landrwa travay. Se Roma Edmond ki aprezan Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal. Prezidan Patrick Herminie in anons son lapwentman ozordi dan en kominike. Dapre sa kominike, Madanm Edmond i annan en diplonm HND dan letid biznes ki'n fer kot Liniversite Bolton, Grann Bretagne, e en Masters dan zestyon stratezik e leadership ki'n akonpli kot Liniversite Nasyonal Irlann. Pandan son karyer ki'n etal pandan 24 an, Madanm Edmond in travay dan diferan sekter, enkli dan odit, marketing, ladministrasyon e in deza en manm Lasanble Nasyonal. Depi Novanm 2016 ziska Avril 2021, Madanm Edmond ti Depite CEO Lazans Proteksyon Sosyal e pandan sa letan in menm desarz responsabilite konman CEO par enterim depi le 15 Septanm ziska le 30 Novanm 2020. Avan son nouvo lapwentman konman CEO Lazans Proteksyon Sosyal, ki'n pran lefe apartir ozordi le 17 Novanm, Madanm Edmond ti Direkter pour Ladministrasyon kot Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman. Son lapwentman i swiv demisyon Brenda Morin e Tracy Tirant konman CEO e Depite CEO respektivman. E zisteman, dan en vizit ki ti pe fer kot lakour bann dimoun aze bomaten, nou ti profite demann Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, plis lenformasyon lo demisyon ansyen Sef Egzekitif Brenda Morin e Depite Tracy Tirant. Sa i apre ki sa de madanm ti'n eksprim zot mekontantman lo medya sosyal pandan wikenn avek lafason ki zot in ganny demande pour kit zot lanplwa toudswit Vandredi pase. Dapre zot, zot ti'n soumet zot demisyon lafen Oktob e donn notis 3 mwan, me Vandredi pase zot ti ganny enformen ki zot demisyon i pran lefe toudswit. Minis Charlette i dir i ti'n rankontre ansyen Sef Egzekitif, Madanm Morin, resaman pour fer serten diskisyon. Konversasyon ti napa nanryen pour fer avek vacate landrwa. Konversasyon ler mon ti fer avek CEO ki ti ankor la. Nou konversasyon ti baze lo ki pe arive ASP. Donn mwan en pti overview, mwan menm mwan, ki bann progranm oubyen ki bann keksoz ki annan. So, vwala, sa basic nou konversasyon. Me dimoun osi bezwen konpran pour dir nou annan 100 zour pour nou kapab enplimant nou manifesto. E dan sa 100 zour, si mon pou kit en dimoun la 3 mwan, i preski 100 zour. So, parey zot in dir, zot pa pou kapab travay avek nou. So, nou pou bezwen en dimoun ki kapab travay avek nou pour zot kapab enplimant nou bann linisyativ dan nou manifesto. Se sa larezon ki akoz i annan sa immediate effect. E zisteman, pandan son vizit kot lakour bann dimoun aze bomaten, Minis Charlette in dir ki zot annan plan fer travay renovasyon kot serten lakour bann dimoun aze. Minis Charlette ti vizit trwa dan sa senk lakour dimoun aze lo Mahé. Premye landrwa ki Minis Pamela Charlette ti vizite ti lakour bann dimoun aze Plaisance. Minis in ganny sans enterakte avek bann dimoun ki reste la, e sa ki ti annan son konsern prive ti ganny sans koz avek Minis personnelman. In osi kapab vwar leta sa landrwa, kot sa lakour i annan 18 rezidan. Vizit ti kontinyen kot lakour bann dimoun aze Pointe Larue. Dan sa lakour i annan 15 lasanm e laba i annan en koup ki reste ansanm. La Minis in konpran plis lo ki mannyer sa bann dimoun in ariv dan lakour bann dimoun aze. Ti vreman enteresan, vreman enteresan, bokou zistwar. Me selman nou'n reisi at least get en pe bann kondisyon ki annan dan bann homes. Mon lobzervasyon, i annan homes ki nou bezwen vwar. Isi Au Cap in fer en pe renovasyon, me selman i annan enn de pti keksoz ki nou pou bezwen retouse. Me lezot, son kondisyon i pa tro grav. Sa ki mon'n vizite pa tro grav, me selman i annan enn de pti demann ki bann rezidan in fer sorti. I annan enn de pti konsern, par egzanp, delo so. Bann pti keksoz ki nou kapab evantyelman amelyore dan zot lavi pour fer zot en pti pe pli konfortab. Me selman nou pou bezwen travay lo en plan renovasyon pour tou bann homes. E nou a gete ki mannyer nou pou ganny bidze atraver gouvernman pour nou kapab fer li. Vizit ti termin kot lakour Au Cap, landrwa ki fek fer renovasyon, e son bann rezidan in retourn kot zot an Septanm. Laba i annan 15 rezidan, parmi en koup. Direkter lakour bann dimoun aze, Shinta Banan, i dir ki standar lakour bann dimoun aze in vreman amelyore. Nou pe vwar isi dan Home Au Cap ki wi, in ganny en nouvo figir. Nou anvi kit li lo sa standar ki i ete, parey mon'n dir ou, menm elev li en pti pe pli o, akoz nou bi primordyal se fer sir ki well-being nou bann rezidan i ganny maintain at all times, ki zot oke, zot pe viv dan konfortabilite. E nou toultan regarde e fer sir ki zot nivo lizyenn sirtou, nitrisyon, tou bann keksoz ki annan pour fer avek zot bann swen de baz, ki kit zot healthy, ki kit zot alive, ki kit zot happy, nou fer sir ki sa i ganny maintain all the times. Madanm Banan in fer resorti ki zot pou byento konmans fer travay renovasyon lo serten sa bann lakour dimoun aze. Lotorite pour Sekirite Maritim, SMSA, pe travay avek plizyer partner pour devlop en rezis nasyonal lo bann risk pour sekirite maritim. SMSA pe ganny sipor Lorganizasyon Enternasyonal pour Maritim, IMO, pour met azour en rezis ki pou osi enkli bann nouvo risk ki pe afekte sekirite maritim, tel ki lentelizans artifisyel, AI. Sa diskisyon lo sa bann risk pe ganny fer pandan en konferans ki'n ouver ofisyelman ozordi par nouvo Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte. Se kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay Resort ki plizyer eksper lo sekirite maritim in zwenn pour diskit lo bann risk pour sekirite dan delo teritoryal Sesel e ed Sesel devlop en rezis nasyonal ki idantifye sa bann risk. Dapre Sef Egzekitif Lotorite pour Sekirite Maritim Sesel, SMSA, Kaptenn Daniel Adam, sa linisyativ ki pe ganny sipor Lorganizasyon Enternasyonal pour Maritim, IMO, pour ede amelyor sekirite maritim Sesel. This workshop is focusing on the national level and bringing stakeholders from across agencies, including the aeronautical side, because both aeronautical and maritime face similar security threats. This is to bridge the military and civilian version of security, because maritime and aviation both bridges that gap. They have a military side, they have a civilian side to security. This risk register addresses that. This is a way of bringing together knowledge that each MDA has within their respective sector and unifying it into a national. That is the purpose of it. So it's to try to enhance collaboration between agencies. It's not about identifying the, it is about identifying gaps, but it is more about working together to address those gaps. Maritime faces multiple risks, both known and unknown and emerging. So this, having a national database of maritime risk, adding aeronautical risk to a national database, allows us to be better prepared to address those risks when they do arise. Kaptenn Adam i dir ki parmi bann risk pour sekirite maritim, i annan sa ki nou deza konnen tel ki trafik drog, lapes ilegal e piratri. Me i osi annan bann nouvo risk ki parfwa nou pa pe mazinen ki kapab vin en problenm pour sekirite maritim. When we are talking about emerging risk, we are talking about threats that climate change may bring, which includes mass migrations due to climate catastrophes by sea, which is both a safety and security risk. You're looking at emerging technologies, disruptive technologies from AI to other technologies that may be present. You're looking at integrating cybersecurity into every aspect of communications. These are your emerging risks. And you have threats that are very difficult to handle by maritime law alone because they are not emerging from maritime sector. They are emerging from shore to disrupt maritime sector. These are what we call emerging threats to maritime security, to national security, to civilian security. The critical one that we need to be aware of is food security, ensuring the food security. Sa konferans ki'n konmanse ozordi pe fer pandan 4 zour. Bato La Providence ti anflanm bomaten lo lasose kot terminal kargo lo Zil Eve lo Praslin. La Providence i en bato kargo ki deservi plizoumwen larout Praslin-La Digue. Zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti ganny enformen lo sa lensidan 8h30 bomaten. Lefet ki stasyon i zis akote lo Zil Eve, i ti pran 1 minit pour bann zofisye tenny dife ek sovtaz arive avek de kanmiyon ek en pick-up. Dan sa enn ka, zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti vwar li neseser pour servi foam pour met sa dife anba kontrol. Nou ti pran en rakor, ti en laliny lo nou masin, pour nou atak premye dife, nou servi foam. Lo ki ti annan avek lo nou kanmiyon, apre nou ganny asiste avek foam, avek SEPEC, pour nou kapab kontinyelman fer sa latak dife. Ti pran nou 5 minit pour met li anba kontrol. Apre 45 minit, nou ti tenny li konpletman. Sa dife, ki ti son lentansite e ki kantite domaz in fer? Well, in fer en pe domaz anba kot son masin. Selman apre ki delo ki nou'n servi pour tenny dife, nou'n reponpe, nou'n retire pour kapab bato kapab stab pour reste lo lanmer. In annan domaz for dan son engine compartment. Selman i pa'n fer tro tro domaz, apard ki'n ganny afekte ek lasaler ek son bann difil, sirtou pour lo kote batri. Difil ki sorti lo batri, in ganny andomaze en pe. Ti ler la lo por, in pran dife la kot ti annan bann travayer ki lo la, annan en msye, ti'n admit lopital, in ganny brile avek lafafer dife. Apre annan nou firefighter, in respir bokou lafimen, in ganny en pe tretman medikal kot lopital Baie Ste Anne. Apard sa, nou napa gro gro injury ki'n occur dan sa lensidan. E dan nouvel spor, nou konmans avek basketball kot i annan PLS Hawks ki'n pran lavans 1-0 dan final play-off pour tit lig. Dan premye match kont Beau Vallon Heat Sanmdi, Hawks ti sorti deryer dan trwazyenm kar pour viktwar lo Victoria Gym. Premye lanmwatye, Heat ti pe dominen avek skor lavantaz 41 lo 34. Dan trwazyenm e katriyenm kar, Hawks ti double zot zefor pour fer viktwar par 8 pwen lekar, 72 lo 64. Dezyenm game pou zwe le 11 Desanm. Reaksyon lantrener PLS Hawks, Guy Hall. First, mon remersi Lesenyer pour sa laviktwar konmsi. It was an intense game. E parey ou'n war pour dir Beau Vallon in konmans vreman for premye half. E in pran en gran lead. Me nou, nou ti konnen pour dir Beau Vallon pou konmans avek en bon lentansite. It's just a matter of staying in the game. E mon felisit tou mon bann zwer osi pour sa moral, pour stay in the game. Ou konnen, malgre it was a tough game, i pa fasil pour pran en game against Beau Vallon. Be nou'n manage pran game one. So, sa break la, akoz i en pe difisil pour nou. Nou pe al Madagascar, mon pa pou la pour prepar mon lekip pour game 2. E ler mon vini, zis 2 zour apre, nou pe zwe game 2. So, i pa dan mon lavantaz, pa dan lavantaz Hawks, me we have to live with it, that's the way it is now. Wi, mon krwar pour dir, bokou letan nou pa pe dir kont Hawks, e mon krwar pour dir sa defet in ed nou ozordi pour nou war ki nou febles, akoz nou pa kapab tou lazournen nou menm, Beau Vallon, vini bat tim, bat tim, bat tim, e nou war ozordi kwa ki nou devret travay, kwa ki nou febles, e nou al travay pour next game. Nou annan ankor en game ek zot, nou annan ankor de game ek zot, e zot pou war, nou a war rezilta apre. Ti pe an detay, kwa ki ou krwar pa'n marse pour lekip ozordi? Nou defans pa'n marse, nou donn bann la second chance dan shooting, zot in shoot, zot in ganny boul ankor dan atak, e se sa ki'n kapab fer zot ganny sa game. E touzour dan basketball, se Mont Fleuri Ballers ki venker konpetisyon knockout bann lekip dezyenm divizyon. Dan final Sanmdi, sa lekip ti bezwen travay dir pour bat Anse Royale ki pe zwe an ver. Apre premye lanmwatye, skor ti 40-34 an faver Anse Royale. Me se Ballers ki ti fini pli for ler zot lesansyel dan katriyenm kar pour fer viktwar 73 lo 69. Toudmenm, meyer skorer sa match ti zwer Anse Royale, kaptenn Ronnie Julius. Match ozordi vreman entans, vreman enteresan. E mon remersye Anse Royale ki'n put up a nice game ek nou osi. E mwan osi mon remersye mon bann zwer. Ya. Kwa ki ou kapab dir in marse pour zot ranport sa match ozordi? Ankor, parey dan semifinal, it's about ekoute. Mon bann zwer annan leksperyans e ekoute e zot in egzekite. Kwa ki fer zot perdi? Anyway, lenerzi. Apre, premye fwa nou ariv sa distans osi dan en konpetisyon. E mon krwar kekfwa mon mank en pti pe sa leksperyans. Selman mon vreman satisfe avek performans mon tim pour donn en match sitan konpetitif. E mon pe hope ki lannen prosenn nou pou vin pli for. E anytime ki federasyon i fer okenn konpetisyon, mon krwar nou pou ankor dan final, nou pou ankor en lafors pour konmsi dezyenm divizyon. Bodybuilder profesyonnel Savio Larue ti partisip dan konpetisyon Binous Classic Event 2025 ki ti fer Dubai depi le 17 ziska le 19 Oktob sa lannen. Parmi 40 atlet profesyonnel, Larue ti fini dan 13yenm pozisyon. Nou lekip spor ti zwenn avek Savio pour li rakont nou en pe son parkour. 2 an apre ki Savio ti ganny son pro card, i fer son premye partisipasyon lo lasenn enternasyonal dan konpetisyon Binous Classic Event ki ti fer Dubai. Konpetisyon ti fer ant le 17 a le 19 Oktob e an tou ti annan 40 partisipan. Apre sak round, 10 ti ganny eliminen, Savio ti ale ziska ti fini parmi le meyer 15 dan 13yenm plas. Savio i rakont nou son parkour Dubai ki mannyer in pase. Binous Competition i en konpetisyon ki ganny fer pour bann bodybuilder. So, tou bann keksoz laba i ganny fer parey pour Miss Bikini, bodybuilding, e en pli gro konpetisyon ki Binous i deza organize, ki mon anvi pran par ladan. So, si mon pa ti pran par, mon ti pou perdi mon pro card. Vi ki zot konnen mon'n asiz en bon pti pe letan pour 2023, ler mon ti ganny pro. So, mon'n re-get back up pour 2025. So, mon compete toultan, mon preparasyon i tonm mon dan Oktob. So, Oktob i mon main preparasyon toultan. Ki mon prepar mwan, mon santi mwan, mon pli leze pour mon kapab pran par dan bann konpetisyon. So, mon pous alezer pour mon kapab antre dan konpetisyon, Binous Competition. So, mon premye fwa pour compete pro. So, mon tous avek Binous Competition. An term preparasyon, Savio i dir ki in pran 4 mwan pour li prepare pour sa konpetisyon e i satisfe avek rezilta. So, prejudging, premye fwa mon fer as en pro athlete, e premye fwa mon compete pro osi. So, prejudging ti en pe difisil pour mwan akoz mon pa'n zanmen pas dan leksperyans. En ta leksperyans nou'n pas ladan oparavan, nou'n compete nou, nou'n compete parmi 10 atlet, 15 atlet, nou'n compete dan 12 atlet, wit atlet, be premye fwa pour mwan compete dan 40 atlet. I ti difisil. Prosen konpetisyon ki Savio pou partisip ladan pou an Thailand, boner lannen prosenn. Thailand competition. So, mon gete ki 2026 i anmenn pour mwan. So, mon a gete ki mannyer mon preparasyon i ale. So, mon a pous pour tou 2026. Dan foutbol, lekip Côte d'Or e lekip PTL Bazaar Brothers ti fer match draw 0-0 lo Praslin dan Stad Amitie Sanmdi. Ti en match ase balanse ant le de ki ti pe kree plizyer zwer, donn plizyer zwer sans lo gol kanmarad, sirtou lekip Pralinwa Côte d'Or, kot la dan premye lanmwatye zot ti vin pre de trwa fwa pour ouver skor. Me ni enn ant le de lekip pa ti skor dan sa match ki ti fini lo draw 0 lo 0. Bazaar Brothers i reste unbeaten dan lig sa sezon la apre zwe trwa match, i asiz dezyenm lo latab lig avek 7 pwen apre konn de viktwar ek en draw. E li, sanpyon lig sezon pase Côte d'Or, in konn en defet ek en viktwar ek en draw e i trwazyenm avek 4 pwen. Match li menm pa ti fasil. Konnen Bazaar i en tim ki ranforsi sa sezon. E nou menm, nou'n sey vini, nou'n zer nou zwe byen. E nou'n war nou menm ki nou'n ganny de sans kler lo kote nou premye half. En kont en gol ki nou'n gannyen pour nou met gol, nou pa'n mete. E sa i en pe nou konsern, sirtou lo kote ofansiv. OK, lo kote defansivman, nou war nou bann defanser byen organize, nou'n defann ase byen. Vi ki nou pa'n concede gol, war nou'n defann ase byen. Me selman lo kote ofansivman, nou travay en pti git pour nou kapab met gol. Match i sorti avek en draw. Nou lobzektif se 3 pwen. Akoz away game pa en game ki fasil. Selman nou sorti avek 1 pwen, nou satisfe. Nou target se 3 pwen, selman nou sorti avek enn. Nou krwar nou ganny 1 pwen, nou OK. Selman, parey nou dir, game kapab ariv nenport ki, me selman sa ta sans. Nou ganny zis draw, me selman nou satisfe avek sa rezilta. Nou reste touzour avek foutbol, me sa fwa si foutbol fanm, kot federasyon in koz lo progranm pour foutbol fanm ki reste pour zot konplete sa bann prosen mwan. La, lekip nasyonal pou al zwe de match amikal kont Singapour le 25 ek le 28 Novanm. Sa lannen, nou annan bann fiy ki'n pran par dan CJSOI, anba 17 an, me o nivo senior madanm, nou napa gran aktivite ki'n pran par, OK? E ou pa kapab les sa bann madanm la en an pa zwe, akoz zot bezwen fulfill en requirement kat match parey bann garson, bann zonm pour kapab satisfer kriter FIFA. E osi ou bezwen donn zot sans zwe pour zot kapab devlope. Nou ti pe bank lo COSAFA, COSAFA Women's Championship ki ti sipoze fer la an Novanm, Desanm, me malerezman in napa pei host, napa pei ki'n dakor pour host sa konpetisyon. Konpetisyon in ganny anvoye pour Fevriye lannen prosenn. Selman atraver kontak ki nou coach tim nasyonal, ki en Singapouryen, i annan, in able negosye avek Singapour, Singapour in dakor pour host nou tim laba pour nou annan de game. Nou annan de game alafen, enn le 25, enn le 28 Novanm. Savedir zot pe ale byento, e nou remersye Singapour pour sa, pour host. Dan sa bann sitiasyon parey, nou pey zis tiket, nou ale, e bann la i host nou, i pey tou lezot keksoz, tou bann zafer lokal laba. Savedir zot a ganny zot de game la, e apre Fevriye, letan i ava annan COSAFA ki sipoze annan, si zot annan zot at least trwa game kot COSAFA, pour nou kapab konplet nou kriter ki FIFA i demann nou. E se avek sports, foutbol pour bann madanm ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour sa Lendi swar. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv meteo. Mersi pour ki'n swiv sa bilten nouvel e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.